Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya roibar, 30 tarík, 3 mac, 2025. Careful channel or torfóttun onorar bái S K Ashraful Islam. Eid Mubarak. Aziyar video hás gorí fúni faredde óile fottí uggúa báiyolla bóli házot aibó. Tóile agottún añára uggúa kerat fúniyóre aziyar video cúru gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. Zedún añárar maa bóinain ar bái beradar ól decót ar bidecót refugee camp or mazé zibon goródde asón, onorár hañsé bekkúnor hañsé añár torfóttun Eid Mubarak. Hás gorí ze mahe Romzan borhotor mac prai céc ói giyé, aijja ekkán din baki. Ze honó báiyainde zodi se hás gorí añár zubanor dara, hotár dara ar zodi honó hazi kelir dara hoctho faiyón zodi gile onora kóma gorí diban. Ar zedún niki dustó hábab ól, muaijja aijja ustad ól, beggúnore añár torfóttun Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tóile hás gorí aziyar video báiyain onora monozuk sohokare fúniban. Ar especially aziyar video óilde zedún añárar báiyain ókkol, zedún niki RSO r field ottún training hásil goijjé de báiyain ókkol asé, itarálla bóli especially aziyar video aré gorá zar. Ar oinno zedún báiyain ókkol fúniba, onora fúnon zodi gile onorálló faida asé. Kiyólla hoité gile faida, uggúa manúic training loibar age training hoóde ibá mazé hondilla ki ki gorá forede, ki ki hoctho búk gorá forede, hondilla ham ókkol óibo de no óibo de, yíanoré zanibálla bóliyoré Kuran hádis or mazé age hoiyé, age ín aññí zodi aññí training loidde de gile, aññí uggúa fóuj bonidde de gile, aññí edúkkun hoctho ín búk gorí fariyum né, eçe hoto dóronor muckilat ókkol óit fare, yíanoré agottún nizoré cíkibálla hoiyé, nizoré zani faribálla hoiyé. Yíanolla bóli aziyar video ottún óit fare onora endilla kissú hocthor zibonoré fúnit fariban, training or babute kissú hotábattára fúnit fariban. Hás gorí onora bekkúne ehón bortomanor mazé zun endilla moidanor mazé asé de báiyain ókkol asé, itarálla bóliyoré añára onora fottí ekzone dua goríyum. Kiyólla hoité gile onora zanon, zin mura fera ókkolor mazé zindigi gorá hoóde yían hondilla kothín zindigi, hondilla hocthor zindigi de yían. No zanon de báiyainde, onora gas bac haçiya ettún fusár loiyón, tará gas bac haçe de thaimor mazé yó endilla mura mazé táa foille hodún hoctho óde yían. Toi mujahadana zindigi ziyán asé, yían honó oto cúza no báiyain. Yían zendilla duniyar mazé hoctho, endilla zodi ín mutafek soli no zane de óite gile, kal kiyamotor maçor mazé aró boro dora, boro hoctho asé tarálla bóli. Ítalla bóli añára onora bekkúne dua gorí de añárar báiyainde zeéne endilla hókkor fotóttun nahókkor rasta mazé lami no zagói, nahók endilla zaga mazé no foóñse fán, honó musibotor mazé no fore fán, añára onora bekkúne dua goijjúm. añárar zatilla buliyóre hókkor uore uçíyore tíaiyore ham gorí fare fán añára dua goijjúm. Ze báiye niki mura mazé zibon goróde asé, iínor babote onora no zano falla. Tará hoito beci kúci mazé yián mone gorón, asóle no, tará beci sinta mazé, beci hocto mazé táke. Mucáye hoórer, zuke fuñrer, hondilla hondilla aró hodún muckilat ókkolottún taráttún zindigire háça forer. Te aziya eén kúcir ekkán thaim zaibói de, endilla kúcir thaimor mazé taráttún kintu honó kúci nái, tarár dilor mazé honó cánti nái. Hoito nizor maa baforé sai no farer eén kúcir thaimot, na nizor fuañijja añijjaré sai no farer, na nizor cádin bafe honó cúndor goríyore solafira gorí no farer. Mone hoódde endilla ekkán jinísore hái no farer, mone hoódde endilla jinísore fori no farer, mone hoódde eén gorí cáñzi no farer. Endilla goríyore nizor zindigire háça fore. Zodi ekkán boro moksód loiyóre táke dóile, manúic ókkol, manúic iínottún endilla muckilat ókkol loiyóre nizor zindigire guzara fore de. Zuún niki mujahid hoiyóre mura mazé zindigi gorér, iín óilde cóñço cáñço acá loiyóre tará nizor zindigire háçeto no, boro ekkán acá loiyóre añára onora fottí ekzonore nizor ekkán hókore loi dibolla, nizor raitore loi dibolla, nize yó cóhid óibolla, nize no farir dóile nizor endilla attiyo sózon, nizor fuziyain diyó, nizor decór mazé zaiyóre cádin bafe zindigi gorí faribólla buli hoiyóre edukkún hocto iínoré gorédde. E zaga iínor mazé zará zindigi goijjé, tará be zane de, oinno kiyé no zane. Hondilla hoctor zindigire guzara fore de yián. Na thaimor uore cúndor gorí duwá hána hái farer, na thaimor uore hána hái farer, na thaimor uore gúm zai farer, na thaimor uore mone hoódde etúnor mazé ekka gorí zirai farer, ekka gorí res goitto mone hoódde etúnot res gorí farer. Na honó ekkán kessú nái, honó cádinota nái. Nizor decólla buliyóre hodukkún mehénnot gorédde, zedún báiyain ókkole training fieldot mazé giyé training loiyóre aiccé, iín bekkúne zane. Eçé hondilla hána fina há de, hondilla gorí zindigi gorá fore de, hondilla gorí zindigire háça fore de, hodukkún ain kanun maniyóre sola fore de yián onora becók zanon. Tóile honódin eéne edún hocto sára iín kessú no gorí, honó training no loi, edukkún hocto iínoré buk no gorí zodi aññí uggúa mujahid hoiyóre dabi gorí de óile honódin mujahid no. Ar íte zodi edún hocto no fa de óile Allaye tar endilla jinísoré yó honódin kobul no goríbo. Kiyólla ítattún hákikot iínoré zana foribó, ideology iínoré cíka foribó. Ar hás gorí RSO mazé ziín niki ideology asé, iín bicí cúndor ekkán ideology. Endilla training fieldottún cúru goríyore ekkuare uggúa mozbutir sáte fóuj bana foijjonto Kuran hádisor baabute hádis ókkol hoóat táke, endilla e dóronor ideology ókkolóre dede. Ar ustad ókkole yó honódin honíkkare zulúm goríbolla, honíkkare uzu suk lal gorí saibolla, honíkkare endilla monor mazé hocto lage de, endilla gorí hotá hoibolla bóliyore cíkai de, endilla náiyó, endilla noó, noó cíka, san acá gorí bóbiccotor mazé endilla noóibo, endilla nocíkaibo. Nizor ehón asól hotá óilde, ziín RSO r namor uore dhoilla bodhoilla propaganda ókkol goríbolla bóli saár, endilla buwáis ókkol baáir gorédde yó, ei maribólla, haçibólla bóli hoiyóre, iín onora zanor hontará gorédde yían, iín yar age zaráttun gorí kuac asé, zará hoiyóre kuac asé, itaráttun endilla hoddún ideology asé, ziín zatire nuksanir mazé foóñsonnan, zatire hárafir mazé foóñsai farennan, endilla ideology zaráttun asé, tará be iín baáir gorédde. Iín honódin RSO r torfóttun honó zatir uore nuksan aiyé de endilla hotábattára baáir noó goré, noó goríbo. Ítalla hoóidde óbaiyain hás gorí zuún niki refugee camp or mazé zibon gorédde asón, onoráttun bicí careful ówa foribó, bicí húciyar ówa foribó. Kiyólla hoitó gile, onorár namor mazé endilla fura partyr nam dóriyóre bodnam ókkol gorédde, endilla córadde bicí asé. Onorá zuún niki training loiyé de báiyain ókkol asón, itaráttun bicí thánda, bicí thánda mezaj loiyóre camp or mazé solafira gorá foribó, bicí thánda gorí manúicor hotá hoó foribó, bicí cúndor gorí manúicor loiyóre nizottún asoron bebohár iín gorá foribó. Uggúa mujahid hoó de íbattún bout kissú sifot táa foré. Tóile ítalla hoóidde zuún hás gorí camp or mazé zindigi gorónde báiyain asé, onoráre barbar hotágan hoó zadde, onoráttun bicí thánda ówa foribó, bicí cúndor gorí manúicoré hotábattára hoói zana foribó, manúicor loiyóre bebohár gorí zana foribó. Tuñí camp or mazé tákite training loibór age ek dhoilla accílan, kintu training loi aái baade arek dhoilla, yían hámaka manúicottún bodole. Zodi no bodolé dóile íba manúic no, endilla báfa foribó. Ar hás gorí zuún niki ar é surattún torfíya faiyé dé fuain ókkol asé, iín loiyóre oinno zuún niki báiyain ókkol asé, iín loiyóre bicí fattikko, bicí forok óde yían manúice yó hoiyé, yían nizoráttun dahá yó za dé endilla nizoré ekká gorí kéyal gorí saiyón. Ze fuawáye niki kempót táite namásoré gurutto sáte no, gurutto noditó, thaimor namás nofoittó, fuwa íbaye training loonor baade namás hoóde yían ki jinis buzí faijjé. Ze fuawáye manúicoré niki bicí nizor pawar daháiyoré hotá hoitó, fuwa íbaye training loonor baade honódin manúicoré pawar daháiyoré hotá nohoibó. Kiyólla hoilé íte pawar dahái hotá nohoibó dé, nizor zatiré hotá hoilé keén óibo dé yían íte buzí faijjé. Íte ziín hásil goijjé, ziín cíkké, iín hallá bóli cíkké dé, yían íte zani faijjé dé, buzí faijjé dé, yíanolla nizor zatiré honódin oñl daháiyoré suk lal goríyoré hotá nohoibó. Ibá óilde uggúa training, fursaf training hásil goijjé dé, endilla uggúa fuar ekkán alamot. Tóile ze fuawáye fursaf training cíkké, ful training loiyé dé uggúa fuwa íbaye honódin arekzonoré endilla monor mazé ocánti lade, endilla hotábattararé nohoibó. Endilla murubbi zuún asé íinoré nizor baf hísafe somman goríbou. Age nogoilleyó training loonor baade íte murubbi hoóde íbaré hár tokka mazé zaiyóre saá foré dé yían íte zani faijjé, ítaré ideology íba diyé dé yíanolla. Toi ó báiyain ókkol, ar eén honó asan ham no, ziyán niki ze nam dabi gorór, nam yían dabi goitté, nam yían zubanot loite, eén eto cóhose yían bonaiyó no za, yían zubanot luwaiyó no za, mujahid hoóde nam yían. Títalla hoóide ó báiyain, bout manúic ókkole bout dhikka bañdá ókkol dibou, bout dhoilla hotábattára ókkol hoibóu, bout endilla háraf kissú baáir goríbolla cesta goríbou yó ebong goríbou yó. Kiyólla hoitó gile, tuñí ziyán hañzor mazé laibbó, yían ekkán sinta goríba de, ekká gorí báfi saiba de, yían añár honó bektigoto haz no, yían añár personally haz no, yían añár ekkán fura zatir hazolla. Añí Allar uore, añár Allar rasta mazé zuddo jihad goríbolla buli hoiyóre laimmí de, añí jinis iín cíkki de, eén hoiyóre ekká gorí sinta goríban. E zaga iínor mazé lamile, jinis iín cíkile, training hoóde íba hásil goríle, hámaka manúic ókkole tuáñr fisali lagibóu de endilla yó kissú manúic ókkol asé. Ítolla tuáñttún eén goríyóre sola foribóu, tuáñre dekíyóre ar uggúa báiyottún gom laga foribóu. Ar é sumazé training loile, ar é sumazé zaiyóre zibon haçi de endilla óde niki, endilla ói fare de niki, eén hoiyóre arek zonottún hoi fara foribóu. Endilla tuñí bola zori goríba de no, yían ói zagói de. Toi no ói táki olla, yían honó noónnan aré suró hórafi no, nizoró kissú hórafi de yíano mani loiyón. Tuñí zodi se thaimor nomás no foredde ói gile, tuñí zodi se hotá hoibar somot honíkkare ekká gorí sinta no goredde ói gile, yían honódino tuáñttún faa no zaibóu, tuñí házaro training loonor baade yó. Ítalla nizottú kissú jinis soli zana foribóu de, nomás fora foribóu, ar uggúa manúicoré somman di fara foribóu. Tuñí zodi se ekzonoré oinno zonoré somman diyó de ói gile, tuáñre yó arek zone somman dibóu de. Tuñí power ola buli, tuáñttún power asé buli, tuñí training loi buli, tuñí arek zonoré osommanor sáte hotá hoiyó de ói gile, osomman goijjó de ói gile, tuáñre honódin somman no dibóu. Tuñí zeto power ola óibo, tuñí zeto training ola óibo, tuáñttún zeto boro dol tákibo tákok, iín óilde duniyar rosom. Ítalla hoiddé ó báiyain, onora cóñço cóñço kissú jinis loiyóre nizor fura zatir bóbiccacoré dóngco goríbolla buli no saiyón, fura partire dóngco goríbolla buli no saiyón. Onorattún sinta gorí saá foribó ekká gorí. Añí añár zoriya, añí haz goijjúm de yíanor zoriya, añár zatillá ki óibo de, añár partillá ki óibo de, yían ekká goríyóre sinta báfana goríyóre házor moré goríyon. Onoráre partiye honódin endilla cíkka no de. E parti mazé ar e suhóde parti ibá mazé endilla ideology, háraf zin ideology asé ín nái. Ere ze ideology gín asé, ín ze fuaye hásil gorí faijje, fua íbare honódin honó maincé háraf hoi no faribó, honódin íbar háraf report ókkol bair gorí no faribó. Fua íbare oinno zone somman goijjé de endilla ówa foribó. Fua kiyólla hoitó gile fua íbaye arek zonoré somman goré de yíanolla buli íbare oinno zone yó íbare somman goré de endilla ówa foribó, zodi fua íbaye fura ekkán training hásil gorí faijjé de ói gile. Ítalla ó báiyain, onora honó cóñço cóñço kissú no, onorar bóbiccac bout boro. One training loiyó de kiyólla, yían ekká gorí sinta gorí saiban. Añí loiyóre cúdu eddúr, iín loiyóre céc no, añár aijjó cúru, añár bout añár loiyóre ham ókkol asé. Te aiyá zodi añí cúru goijjí de óigile endilla manúicoré zulúm gorá, manúicoré hoctho diya, yián zodi añí cúru goijjí de óigile, honódin añár duara Allaye has nolobó, yián mani loiyó nizor nize. Kiyólla hoitó gile, thík asé, kempór mazé oinno zonor zulúm gorór, oinno zon loiyóre mata bula háraf sáte gorón, endilla zodi tuáñr pawar dahái de óigile, yián manúice mone goríbo de, tóile RSO hoó de íbar mazé endilla sole de falla yián mone goríbo. Asóle yián nizottún ekká gorí training loile mottor pawar aiyé de yiánoré kontrol gorí no zane de, yiánor harone nizor fura zatir uore yó luksan aibó, fura partir uore yó agat aibó de, yián ekká gorí saiyón ó báiyain. Kiyólla, tuñí zodi se fura hás gorí hotá yó beci lamba ói giyé, zedún niki báiyain ókkol, onora training loiyónde asón, onora zatire hoctho no diban, onorar bobicót boro, onorar solafira loiyóre, zatir solafira loiyóre beci bec komawa foribó. Onorar báfa sinta loiyóre, oinno areggúa zun training loiyé de báiyain asé, ítarar báfa sinta loi, training sára bái asé de íbar báfa sinta loiyóre bec komawa foribó. Onorar zatir fokke onorar muhábbot loiyóre, training sára zibá asé íbar muhábbot loiyóre alada ówa foribó. Onorar hotá loiyóre, training sára zibá asé íbar hotá loiyóre beci bec kom ówa foribó. Zibá endilla beca beci rul ókkol asé, yián onoráre cíkaiyé, onora zanon ó, kintu iín mutafek mani no solon de ítalla buli manúice cekayet ókkol gorédde, kintu bála ham gorédde ói gile beci banda ókkol aibó, yiánoré yó bordac gorí fara foribó, yiánoré yó nizottún fil gorí fara foribó. Beci beci endilla banda ókkol aibó. Bout dóronor hoctho ókkol faiba de asé, iínoré yó bordac gorí fara foribó, nizottún kamiyabi hásil goitté mone hoó de ói gile. Ítalla hoidde, hás gorí añárar zedún báiyain ókkol endilla nizor decólla hoiyóre mehénnot gorédde asé, báiyain iínolla buliyóre onora dua goríban. Ar zedún niki endilla dec bidecór mazé, musaferor mazé asé, añár torfottún e báiyain iínoré abaro Eid Mubarok. Añí eddúr loiyóre hotá céc goillám. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.